Tolla gorí niyol juwan, ó Cunaliyar kan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 15 tarík Me 2026, cúkkurbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnoré Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor ehón ehón Borma Arkanot ar duniya bórot soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, aijja binna Bormar thaim 9 bazedde tunor mazé Arkanor town Punaijong elakar mazé military council hókumotor tinnán jet plane loiyaré zaga zaga bombari goijjé. Mogor media report mutabek, military council hókumote jet plane loi ar doriyar military navy loiyaré Arkanor muktalif town ókkolor mazé lagatar bombari gorér ar hamla ókkol gorér, ziyánor zoriya ehón aijja ziín bombari goijjé héçe beci dhoóñr dhoóñr gór-duar óti ar endilla manúic óti kafi beci nuksan óibo hén hoiyó leikké de asé. Ar edde hottú military bombari gorédde thaimor mazé pablikore basibálla hoi 15 wan foijjonto córot loi Mog bagir torfóttu kanun ó jari goijjé de asé. Motolob bombari gorédde lorair thaimor mazé manúic ókkol ziín gór-duar ókkol mozbut asé híinot góli boilla ar kessú zaga ókkolor mazé endilla gat kuri bout dhilla giya ókkol goijjé. Zeéñtte jet plane bombari goríbolla aiyé hééñtte farattú manúic ókkol niyoliyaré sef zagat zaiboilla kucíc goré. Yárbaade ehón kessú manúic ókkol farattú niyoliyaré loraittu basé de héndilla kemp ókkol banaiyé bóliyaré yó Mog bagir midiyat hoódde asé. Ar edde hottú endilla yó hoódde asé, Mog bagiye ziín pablikore basaibálla córot ókkol diyé, iínor zoriya loraittu ki basa za, naki loraittu bombari gorédde hítaralloi mukabela gorí pablikore Mog bagittú basa foittó de. Zendilla military council hókumote Mog bagi ziyót ziyót asé, zeçé zeçé táke, héndilla zaga ókkolor mazé bombari gorédde, zodi ítara no tákito, pablikor uore bombari no goittó ar nuksan no óito hén hoiyó endilla yó hoódde asé. Aró uáno báfedde ehón foijjonto ze zaga ókkolor mazé Mog bagi táke híin beci issá Moppara ókkol, kiyang, eskul ókkol ar mura ókkol. Arek motto Mog bagi Ruáingga ókkolore dhál banaibálla zeçé Ruáingga ókkol beci issá táke zaga híinot aiyaré yó Mog bagiye honókkan hórkot goré, ziyánor zoriya military council hókumote jet plane loi ar navy-ttu dhoóñr dhoóñr hátiyar tuf ókkol mariyaré bari nuksan gorí fare. Yíanolla muúntu Ruáingga ókkolor hálot hondilla óibo de yíanor uore yó beci beci sintar hotá bóliyaré yó report faa giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor. Ehón e nazi zalem Mog bagiye Arkanor uttor hissár mazé ziín Mog bagi ókkol asé hítara Ruáinggar maiyafuain ókkolore ottasar, rep, zulum gorá boçái felaiyé bóliyaré UK-t asé de Brukor report goto hailla niyoillé de mutabek ehón Mog bagiye lorair bahana banai, lorair dhál banaiyaré Arkanor uttoror hissár mazé Ruáinggar maiyafuain ókkolore lagatar ottasar ókkol gorér, rep zulum ókkol gorér. Iín Arkanot beci deri lóti Ruáinggar maiyafuaindor sáñte Mog Bormaye gorí aiyér de ekkán ham. Ehón Mog bagiye lorair dhál banaiyaré mojbur banai dómki di zulum ókkol boçái feledde héndilla report ókkol ekkattá goijjé, ziín hás gorí insáni hókkor dhai ókkole. Ehónor thaimor mazé Arkanor mazé Mog bagi ar de militaryr dormiyanor mazé lorair bahana loi ziín Ruáingga ókkolore nicána banar, hás gorí Ruáinggar maiyafuain ókkolore ottasar zulum ókkol gorér. Arkanor uttoror hissát ze elaka ókkol Mog bagir kontrolot óigiyé goi, hé elaka híinor mazé asé de Ruáingga ókkolore zetodilla kotole am óti zulum gorér, iín beggúlon baade yó Mog bagir mazé zobordosti maiyafuaindore gólibar dóñk di zulum ókkol gorédde héçe maiyafuain ókkolore jismani ottasar ókkol gorédde. Foila Mog bagir komiti ULA asé de híbaye ordar de fara farar mazé lis loiyaré edún edún maiyafuain, edún edún morotfuain, jowan ókkol diya foribó hén hoi arekbar íinor uore zobordosti capa mari gireftar gorí, kidnap gorí nizai baade endilla ottasar zulum ókkol gorédde yíano Brukor reportore Mongdu Daily News-e publish goijjé de ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor. Goto 12 tarikor din Mrauk townottu diyan no loiyaré hodún Ruáinggar hoicca fuain ókkol bol kéla saibálla giyé de thaimor mazé bol kéla sai wafes aiyér de tunor mazé ekkán no dhufiyaré 10 zon foijjonto Ruáingga ókkol intikal óigiyé goi. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Wojó óiye de noor mazé bicí uiththé 100 foijjonto manúic haiththé haçi ónor zoriya no dhufi giyé goi de. Ar Mraur Ontaing farar héçe 8 bosóijja lóti 50 bosóijja foijjonto umor óiye dé endilla morotfuain ókkol asé dé asé moijjé dé héçe. Ehón foijjonto 10 zonor lac faiyé dé. Aró endilla lac ókkol talac gorér. Ar manúic ziín uçí giyé goi, zinda asé híin loi hísab gorí aré saádde aró endilla lac ókkol asé dé táibo héen hoiyó hoódde asé. Héndilla hé elakar mazé hámica ó ek zagattú arek zagar mazé but loiyaré sófor gorédde thaimor mazé manúic ókkol hom uçíbolla ar doriya hál iínor essátor biccác no táke, kene gorom ó kene thánda ó, hétolla goromor thaimor mazé endilla sófor gorónor mazé bar bar boro boro nuksan ókkol jani mali wát asé dé yíano elakar local report Mongdo Daily News ot leikké dé ettú zana giyé. Tarfore arekkán zoruri hóbor, gota hailla lóti hóbor yián Mogor midiyar mazé bicí tez goríyaré foladde asé. Ehón military council hókumote 90 dinor date loi háittán foijjonto town ore wafes loibolla hoi ziba operation gorér, híbar mazé Arkan ó asé. Arkanor mazé ehón military council hókumote taakotor sáñte jet plane loi bumbari gorá óiti ar navy ttú yó boro boro tum mara óiti iín loi Mog bagi ókkolore Arkanot lagatar nicana ókkol banadde asé. Hén thaimor mazé ehón Mog bagi yó wafes Tondur elakar mazé ar Irrawaddy elakar mazé military council ore bari jowabi karwair mazé nuksan goijjé hén hoi Mogor midiya ókkolor mazé lekédde asé. Aró military ókkolore jane nicana banaiyé dé no, zinda yó bout zon foijjonto dóijje, zeçé takriban 300 foijjonto military nuwa lorai Mog bagi loi goríbolla buliyaré ainné dé héndilla. Arkanor fukor hissar mazé ziba battalion 66 asé, híbare mukammal torore Mog bagiye dóri felaiyé, ar kessú jane nuksan goijjé hén hoiyó kessú Mogor midiya ókkolor mazé lekédde asé. Matlab, bagiye zodi endilla power or sáñte military mukabela goré dé óile bicí din foijjonto military thifi no faribó, ankarib military hótom ói zaibó goi, ar Mog bagi kamiyab ói zaibó goi hén hoi kessú social media ókkolor mazé gota hailla lóti lagatar hóbor iínore lekát asé. Bade fura Rohingya koumolla buliyaré ekkán kúcir ar fohóror hóbor yían óilde Bangladecor muhajiri Rohingya kemottu goto 2 bosór age nizor mehénnotor zoriya Amerikar universityr mazé fonná foittó giyé dé uggúa Hardil Aziz Mong Soyidullah, ibá 4 bosóror kursore 2 bosóror mazé hótom goríyaré tezor sáñte mumikká Rohingyar tarikore duniyaittú miti no zaibólla héndilla aró cót cót Rohingya bái boinain ókkol hé taalim ín hásil gorí faribár kucícor mazé himmot gorí, mehénnot gorí, zirúttu cúru gorí Bangladecór kemottu ehón Amerikar New York Universityr mazé dakéla loiyé. Yíanor uore fura Rohingya koumor torfóttu mubarekbad añárar bái Mong Soyidullah, zibá fottí zonor adoror. Allaye e mozlum Rohingya koumor hékmot goríbolla buliyaré kobul gorók, ar tuñí yó bicí kucíc goró, aró héndilla Rohingya bái boinain ókkoloré yó hé zagat foóñsaibolla yíano kucíc goró. Ar iínor mutallek íbaye nizor zubani uggúa video message diyé fura Rohingya bái boinain beggúnolla, fúni sai beggúne. Assalamu alaikum warahmatullah, acá gorí onora beggún aram asó. Hás gorí aijja ede New York University r añár graduation time or mazé onora añár fúañti celebrate goijjó de yíanor mazé ar añáre good wishes ókkol send goijjó de yíanor mazé onora beggúnore cúkuriya. Te hás gorí añí graduate óiye de program óilde ede 4 bosóri uggúa bachelor program, ziba óilde international studies loi uggúa program, iba loi graduate óiyum. Kintu 4 bosóri program óileyo añí ede aiccí de aijjó 2 bosór edde no fura. Next August aiyér de noile 2 bosór furaibo de. Te ehón 2 bosór edde no furaite 4 bosóri program iba kengori foijjé hoile, añí ede camp or mazé tákite uggúa online ottu fonna foritam, ziba niki onora loi ar age beci share goijjí añí, University of the People. Toi entu añí kessú ede credit transfer gorí faijjí, yar bade añí ede class ókkol, bec bec class ókkol, bec bec course ókkol loi de tolla buli ore fura fela faijjí. Te ar credit transfer goríleyo class ubattun, online University of the People or entun, añí iba hono stop gorí no farai, iba continue goijjílam. Toi goto bosór boi entu uggúa loiyi, online university enottun, e bosór NYU ttu loiyi, mane boi duwa. Toi online university loilam de iba óilde business administration, iba uggúa bachelor program, 4 bosóri ódde. Toi iba uggúa 4 bosóri program ódde. Toi total óilde 8 bosóror program óileyo, kintu fúañti online uggúa de tolla buli ore, fúañti furi faijjí de tolla buli ore. Ar añí ede añí bade cúru goijjí de no, 2021 solot cúru goijjum online program iba, tolla buli ore. Te hás gorí aijja New York University ttun uggúa entu camp ottu aiyóre graduate ói fere de yíanor mazé ekkán beci kúci lage de ekkán hotá. personally. Toi ar kúci lagileyó ehón añí eggúa fuain tu kemottu aiyóre entu graduate ói fari hoddé yián loiyóre añí satisfy no, yián loiyóre añí zeddúr kúci ówa foré añí ehón eddúr no. Karon añár endilla kemor mazé aró házar házar fuain ókkol asé, te tarattú niki endilla fonná foribólla, ki hoó, arzu tamanna ókkol asé endilla fuain. Te hísafe aijja añárar eibá graduation program zibá, iyáre duwá program, binna eggúa óilde 8000 lóti fuainde fonná foredde school beggúnor fuain fúañti aiyóre eggúa celebration ibá binna eggúa. Ar zinna zibá ibár mazé añárar, ki hoó, degree confer goijjé de fottí ekzonore, zibár mazé ar zinnar mazé añárar degree diya ar zinnar mazé. Toi e dunuwa óilde program university ttu goijjé de. Ehón aiyédde háli ede añí eggúa nizor budget eggúa organize gorí program gorómar, zibár mazé niki añára cúdu Rohingya ókkolor, Rohingya student ókkolor babute hotá hoó zaibo de, ede añárar bout Rohingya ókkolore invite gorá giyé. Toi onora ede dekíba program or mazé, program óile ede eriya dinor time óibo, eriya dinor time 3 baze, kintu onorar ede camp or mazé, hás gorí Bangladecor camp or mazé raitor time fori giyé, ede raitor time, raitor 1 baze óibo, aijja aiyédde raitor 1 baze óibo. Toi ehón añí program ibár mazé onora online join óibolla buli ore ekkán form share goijjílam, añár Facebook account or mazé asé. Onora zodi ki program ibár mazé join óite son de noile, onora yián mazé ere aijja, aijja foijjonto onora yián mazé submit gorí fariban. Onora join óite mone hoó de noile, raitiya 1 baze join ói faribo. Toi añí onorare link share gorim, onora submit goille mottor link onora aijja, aijja bútore onora link faiba, añí share gorim. Toi incállah, sai Allaye hoddúr loi zaiba. Toi cúdu añí ekzon loiyóre yiántu yián bon no foribo. Oinno añárar Rohingya aró bái ain bóin ókkol endilla endilla aró fonná bec fori faribolla. Endilla añárar Rohingya ókkol eggúa ki hoó educated community boni faribolla incállah kucíc gorí saiyum. Onora beggúne dua goriba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.